Hola, hola. En la vida no tiene que ser todo trabajo, trabajo, estrés, problemas y preocupación. No, nos merecemos como seres humanos pasar frente a una fogata deliciosa en reunión de familia, frente a un lago congelado divinamente como les muestro acá, con un cafecito en la mano o sin nada. La cuestión es disfrutar el momento. Y aquí les muestro que yo lo estoy haciendo. Estoy calentando mis ideas porque está muy frío aquí en Canadá. ¿Qué tal,